Nyob zoo na, hnub no kuv los qhib ib tug tshuaj na. Tshuaj no zoo na, zoo rau cov tuag tes tuag taw. No coj yuav tes coj yuav taw, tes taw loog loog, mus tsis tau kev, leeg txhav. Zoo sab plaws, cov no kuv twb siv kho zoo coob leej ntau tus na cov no. Mob tau ib qab hnab no na, loj kawg nkaus. Peb xav paub xav toob kas noj twg muaj mob, tiv tauj kuv tau na, muaj phoob xoo txhua lub sij hawm na. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, muaj tshuaj ntau yam tab sis tsis khoom li ces tsis laiv coj los, tsis khoom thaij coj pub rau cov me nyuam tub ntsaj tub ntsuag txom txom nyem uas muaj mob tuag tes tuag taw, cov yuam tes cov yuam taw, mob xeb, pw tsis tsaug zog. Cov no pab tau na, zoo tshaj plaws na cov no. Cov no ces zoo tiag tiag li na. Leej twg muaj mob txhob ua siab deb, sau ntaub sau ntawv tuaj nug tau na. Muaj phoob xoo txhua lub sij hawm na. Li ntawd xwb na, tshuaj muaj ntau tsav ntau yam tab sis tsis khoom muab na ces muab tau yam no coj los thaij tso rau saum huab cua no, leej twg muaj mob li cas los tiv tauj tau na. Kho zoo ntau tus los na, cov tuag tes tuag taw mob xeb pob xaj na, kho leeg tib si xab phaub na, zoo heev li na cov no. Nws tsis iab na, qab qab dej xwb na. Yog tus twg haus tsis tau iab ces cov no ces thib kiag na, cov no ces qab qab xwb tsis muaj qhov iab li cas na thiab zoo heev na. Thaum ub kuv tus muam twb tuag tes tuag taw pw piab kiag ntag, siv yam no coj los kho xwb nws twb zoo hlo na. Zoo heev li na, cov phooj cov ywg leej twg muaj mob los txhob ua siab deb, sau ntaub sau ntawv tuaj nug, yuav pab cawm tau nej tus mob, kho tau nej noj qab nyob zoo qab siab mus ua noj ua haus na. Li ntawd xwb na, sib ntsib dua.